Perkenalkan, nama saya Laki Warga Arya Dewa. Di sini saya akan bekerja harga rumah menggunakan algoritma linear regression. Yang pertama dari ringkasan, ringkasan mencakup tujuan, manfaat, luaran, dan metode. Nah, di slide selanjutnya kita ada latar belakang. Kebutuhan akan sistem prediksi properti semakin tinggi. Regresi linear mudah dipahami dan efisien, fokus pada konteks lokal. Dan di sini kami mengambil contoh di Tangerang Selatan. Rumusan masalah yang pertama ada bagaimana membangun model dari fitur numerik, dan yang kedua ada seberapa akurat linear regression. Kebaruan dari state of the art yang pertama, dataset lokal dari Tangerang Selatan, yang kedua bisa dijalankan di perangkat terbatas, yang ketiga berdasarkan penelitian lokal. Nah, yang selanjutnya ada roadmap 5 tahun. Yang pertama perencanaan awal, yang ada peningkatan fitur, yang ketiga integrasi data geospasial, yang keempat ada eksplorasi model non linear, dan yang terakhir ada aplikasi sederhana. Metodologi pertama yaitu kumpulan dan bersihkan data, yang kedua latihan model linear regression, dan yang ketiga ada evaluasi dengan MAE, MSE, dan R2, yang terakhir adalah visualisasi dan dokumentasi. Dataset, di sini ada dataset dan luaran. Yang pertama dataset mencakup dari Kaggle Housing Based in the Tangerang City. Yang kedua ada fitur. Fitur ini mencakup luas bangunan, jumlah kamar, lokasi, tahun bangun, dan kondisi bangunan. Yang luaran ada satu model prediksi, kedua visualisasi hasil, yang ketiga notebook Twitter, keempat ada potensi integrasi aplikasi. Terima kasih. Sekian dari saya.